Aprang si KARDOM katuka via fanta lapen pinia bang kinilin nalitum mafan LIC Golden Jubilee labangso scholarship APHUTHAK si labangso video long pen video long thiek pen stame nalitum pan nang than pachini ponikpo lapen katuka via stame nalitum video kicheng pen kijut an langon lalo puli nalitum ison soni stame dak details bange langlong ikpo aprang si Nilimen laki Avinasteron lapen nonang litum kilang bom labang ki Carbitage 2.0 YouTube channel labang so YouTube channel lang jong si kumani abang pu abang pi non sinalitum nang kahomri milang pol teka chingon pen subscribe ingon lapen bell arjanta dui dak stamina litum ber ponik dia non lalo polte monon pinili ajada video le labang so YouTube channel lang upload stame nalitum beta kachini da prai lapen a video ta kilang long da prai ya fan no dang de pada de pen pini labang so LIC Golden Jubilee Scholarship 2022 labangso APHUTHAK le thiek pen chithan polonang lapen lang polonang thiek pen chithan polonang LIC Golden Jubilee Scholarship Scheme details labangso APHUTHAK le dak lang polonang lapen chithan polonang lapen nang le tum stame video kicheng ben kijut an kila ya phansi kadoka be phanta tuning ri iglo lapen labangso video nang litum kan maserun seri go lapen labangso YouTube channel long jong sinon nang litum video kilong chenglang polote kaching hon pen subscribe go lapen adu hes tame belar jandui dax tame nang litum ber pon igden lalo pulte jada son tame nang litum nili labangso YouTube channel long upload lo pulte nang litum kaching da prang mate kelang long da prang apon tangte pangcheng polonang dak thiek pen Name of scholarship labang ke LIC Golden Jubilee Scholarship Scheme lapen name of awarding authority bange LIC Golden Jubilee Foundation lapen dak academic season bang 2022 lapen 23 lapen mode of application bang ke dak online si apply nang po lapen last date of submission of application labang ke 18 December 2022 mate mo achiklo 2018 December si last date hal ansi lapen nalitum official website dam humri dam igon labang so official website adim lic india.in labang so website on dam lopute nalitum kardak alam hodak stami nalitum chini ikpo lapen langlong ikpo lapen about LIC Golden Jubilee Foundation dak pinaan kitok pondo labang so dak kitok bangken nili an ban details ban than pon pedat po lapen eligibility creating of LIC Golden Jubilee Scholarship lapen regular scholarship pangada class 12 pass atum si dak applied in long po lapen all candidates who have pass class 10 exam in equal latum ta dak applied on me class 10 ke pass tumta lapen special girl child scholarship la son ta do dak nalitum theklongin lata 10 plus 12 atum pan ta dak pipon po lapen dak ing sondo dak note dan alitum dak lang ponigo the regular scholarship shall strictly be provided to only to student who are going for under graduation under non graduation charlie bom an latum hansi dak apply dun chodi the scholarship is not meant for postgraduate studies abang phitum manga student man dak apply dun longle apen other condition of LIC Golden Jubilee Scholarship dak pinaan ki dak condition ki tok pondo nalitum labang so condition man dak pen lang pon paprang ik ernon lapen kuma tum si kai apply loi malong le mala bang nili ta dak details an bang nili nang than pachini thai en edit pol lapen nalitum ban stame tuning ri iglol nalitum so video description along link long details link labang so link long click dam pen nalitum dak klardak alam nalitum lang igol lapen porhe igol lapen rate of LIC Golden Jubilee dak nalitum thek ponong po regular scholarship lapen special girl child scholarship lason dak nalitum lahini dak option do lapen mode of payment the scholarship amount will be transferred to bank account of the selected scholarship through NEFT lapen therefore in case the candidate is selected for a scholarship the bank account details and IFSC code and copy of the cancellation check with name of beneficiary compulsory dake tok dulo apen ka apply ning ba nalitum link long pon igi labang so website long stami nalitum link long pon igi lapen dak start kicheng bang dak 26 labang so chiklo 26 mesi cheng pon lo lapen last date of submission online bang dak
18 December si last date lo lapen dak nalitum labangso details song lang lo pul nalitum dak pen long pon ekpo kadok kave details ta lapen non nili of notification nalitum han nampiklang ekpo asapso lapen lalo golden jubilee scholarship scheme nalitum dak thek moloi notification nalitum copy pima dak eligibility ko son manalitum dak lar dak alam pen stamina nalitum dak pen lang pon me igi lapen ko son mat condition of scholarship kan an ma nain dak tok pon lablo labangso details nili nalitum la so video description long long ekpo ma dak pen nalitum lang ekte choklo lapen dak to kala son lo last date dak online application 18 pen dak cheng pon po lapen kai planning stamina li asap so thiek pen nalitum manang than pon ekpo lapen nalitum stame video skip kipin menang lang don ingon lapen puthat nalitum labangso video description along ako link long pon thupo apply link labangso link long nalitum ber pen nalitum screen along stame lasonar janang chiklang ekpo lapen dakitok nalitum thek polong po golden jubilee scholarship scheme 2022 lapen aprang sinalitum dakpen state bang select pon nang po state selected pen afi nalitum dak district bang select pon iknang po district selected pen finalitum first name labang menoteri lo athima da star do lapen surname lapen dak father name lapen gender nalitum male female labang nalitum dak pen select pon iknang po lapen date of birth lapen nationality Indian ma foreign ma lapen address 1 address 2 bang nalitum important la fill up le data chok lapen address 1 bang nalitum dak fill up pon iknang po lapen city da fill up nang po lapen pin code landline bang lan pen name menoteri le lapen mobile number lapen email education stream purpose in the course lan course duration lapen annual income parent lapen enter 10 quality details dak nalitum 10 pass laso details nalitum dak filana polapen 12 pass layo nalitum dak marksheet kan marks kan ansilong mak koso chiklose pass ma lapen bank account IFC code lapen name of the bank lapen branch name account number lapen last 4 digit of order number nalitum chipi dunang po lapen tang thai la pul nalitum declaration la ki thom dui dak nalitum tik pinang po lapen nalitum submit nang po submit lo pulte la anote nalitum chok po lasi nilibang kacharli tave lapen kacharli tal nili la anave amasi niliban dak labangso scholarship ban nili dak apply dun ik lasi nalitum apply dun igo lapen bank account bang ke laki koma abang phi si ka apply dun ma labang so bank account vek nang po labang ke bank account bang nalitum kinang sotlo la bank account jong se select pon lo pulte nalitum long ikpo tangka bang nalitum direct banking account long se la process bang lapen document samukha pulote nalitum la dak pipi ma documents na nalitum kinang bang ke dak marksheet nang po 10 12 pass lahai hui documents nalitum dak pen fill nang po upload ik nang po jela hello asi ninghang abang fitum apply non la kimi labangso scholarship LIC golden jubilee labangso scholarship lase kado ka befanda tuning rilo nalitum le apply please tambe video kan master igo pache thang nang karbiang long adang antal pen ingnot bahani ka apply doni ninghang tum pe apply nang tang te pinia video lo mal an cholo lase domi thakme kado ka ve karbitich 2.0 youtube channel kilang arado an pas tambe nilhen pen kardom